Dört mezhep nasıl oluşmuştur? Evet, dört hak mezhep bugün Müslümanların düşünce dünyalarında gerçekten yer etmektedir. Önce bunların neler olduğundan bir söz edelim. Kronolojik olarak söylüyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife vefatı Hicri 150'dir. Benim kafam Hicri takvimlere göre bu konuları okur. Daha sonra Hicri 170'lerde İmam Malik vardır. İmam Şafii'nin vefatı Hicri 204-205'tir. En son bu adı geçen dört mezhep içerisinde Ahmed İbni Hanbel Hicri 241'dir. Şimdi kronolojiyi iyi okursak şu çıkar karşımıza. Bir, dört mezhebin ilki olarak çıkan Hanefilik, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin sağlığında da yoktu. Ebu Hanife vefat etti. Öğrencileri Ebu Yusuf, daha çok Ebu Yusuf Abbasi iktidarında resmi görev de aldı. Bu Hanefiliğin Abbasilerin değişik bölgelerinde daha kolay yayılmasına imkan sağladı. Yani Ebu Hanife vefat ettikten sonra Hanefilik dediğimiz bir mezhep ortaya çıktı. Bu oldukça önemli bir tespit. Daha sonra İmam Malik'ten söz ediyoruz. Ebu Hanife ile irtibatı da var. Onun akabinde İmam Şafii Hicri 205. Kronolojiye bakın 3. asra geçmiş olduk. 2. asrın ikinci yarısı ve 3. asra geçtik. Daha sonra 241 Ahmed İbni Hanbel. Şimdi bu dört mezhebin dördünün bir arada var olabilmesi 3. asrın ikinci yarısını buldu. Şimdi ne zaman toplumda dört hak mezhep algısı gelişti, şekillendi? Abbasi iktidarı en ciddi tehdidi Mısır'da ortaya çıkan Fatımilerden gördü. Fatimi yayılmasına karşı Selahaddin Eyyubiler ve Selçuklular bu Şii yayılmaya karşı bir toparlanma arayışının içine girdiler. İşte burada hani modern tabirle tabanını konsolide etmek denilir ya, Şii yayılmaya karşı Sünni tabanı bir arada tutup toparlayıp onu Şii yayılmanın önünde diri tutmak amacıyla siyasi bir amaçla bu dört hak mezhep algısı karşımıza çıktı. Ve çıkış zaman dilimi Hicri 4. asırdan sonradır. Eyyubiler ve bu çerçevede Selçukluların da katkısıyla Abbasilerin o son döneminde dört hak mezhep kavramı ile toplum tanışmış oldu. O zaman şu tespitte bulunalım. Dört hak mezhep ifadesi dini bir ifade gibi görünse de esasında siyasi bir ifadedir. Şimdi dört hak mezhebi irdeleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir, hiçbir mezhebin hak ya da batıl olduğundan söz edemezsiniz. Niçin? Her mezhebin doğruları da vardır, yanlışları da vardır. Hak mezhep dediğinizde bunun karşılığı batıl mezhepler olacaktır. İkincisi, dört hak mezhep dediğinizde İslam'ı dört mezhebe indirgemiş olursunuz. Bu İslam'ın evrenselliğine aykırıdır. Bir üçüncüsü, dört hak mezhep dediğinizde bu mezheplere mensup olanları adeta bu Fırka-i Naciye hadisindeki gibi onun farklı bir versiyonu olarak yorumlanabilir. Onları kurtuluşa eren gruplar olarak görebilirsiniz. Bu da hem İslam'a aykırı hem insan gerçeğine aykırıdır. Şimdi hak mezhep dediğinizde bu mezheplerin içerisinden ateist, dinsiz, agnostik insanlar çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Peki sizin hak mezhep demediğiniz, hak mezhep saymadığınız grupların içerisinden Cenab-ı Hakk'ın istediği gibi pırıl pırıl insanlar çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. İşte o zaman biz İslam ortak paydasını Kur'an'daki kurucu ilkeler üzerinden yeniden düşünmek, mezheplerin hak ve batıl olduğunu söylemek yerine bireyin inancının hak ya da batıl olduğunu en fazla söyleyebilirsiniz. Kaldı ki İslam'ın özgürlük anlayışı hiç kimsenin imanını sorgulama hakkını hiç kimseye vermez. La ikrahe fiddin, dinde zorlama yoktur. Bu iki anlamda gerçekten evrensel bir ilkedir. Bir, hiç kimseyi herhangi bir dine, İslam'a girmesi konusunda en küçük bir şekilde zorlamada bulunamazsınız. İki, İslam'ın emir ve yasaklarını, ibadetlerini yerine getirme konusunda kimseyi zorlayamazsınız. Üç,
Kimseye Cenab-ı Hak bir başkasının imanını sorgulama hakkı ve yetkisi vermemiştir. O yüzden de dört hak mezhep algısını yeniden bizim gözden geçirmemiz gerekiyor. Burada esas olan nedir? İslam ortak paydası bilincini inşa ederek mezhepleri bir vaka olarak görmek. Eğer böyle görebilirsek mezheplerin farklı yorumları, farklı anlayışları bizim için ufuk açıcı olur. Onlardan istifade etme imkanı bulabiliriz. Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.